kuv yuav hais txog thaum nyob tom Xum Nab Nyos ces sawv daws los nyob coob coob, txawm muaj ib pab neeg tshiab los coob coob los nkag rau hauv Xum tsis ntev ntawd thiab. Thaum ntawd sawv daws txawm txom txom nyem tshaib tshaib plab, ces yus ees txawm faib mov tsawg tsawg tsis tshua txaus cov tib neeg noj. Txawm muaj cov neeg tshiab niam qhuav los tsis tau muaj ntaub ntawv, xa tsis tau mus rau yus ees lawm. Thaum ntawd sawv daws mov tsis txaus noj li, lam muab sib faib ib leeg noj ib qho. Thaum ntawd peb txawm txom txom nyem kawg li. Cov nws muaj peev xwm tawm hauv lub Xum mus khaws qhov laj kab coj mus khawb tej nyuag qos, lam mus nyiag tej nyuag qos npua, thiab mus xawb tej nyuag zaub raws dog dig ntawd coj los noj, ces thaum ntawd cov ntawd kuj tau me me coj los noj. Cov nws ntshai ntshai Thaib ntes nws tsis kam mus, cov ntawd nws txawm tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Tej me tub me nyuam noj tsis tau qos npua thiab kuj lam kom txhob tuag xwb. Thaum ntawd txom txom nyem. Thaum peb los nyob rau tod, sawv daws kuj yog ib co neeg tawg rog txom txom nyem xwb. Thaum ntawd cov tsis muaj me tub me nyuam, niam qhuav sib yuav tau lossis cov tiav hluas nkauj hluas nraug, lawv txawm nyiag kev tawm qhov laj kab mus ua zog. Thaum ntawd sawv daws txawm tawm mus ua Hmoob Cib Koo zog lossis cov Hmoob Pas Kam thiab cov Hmoob Xub Peb zog. Thaum ntawd txom txom nyem mus ua ib hnub zog niam qhuav tau tsib rau npam xwb los sawv daws yeej mus ua. Txawm muaj ib tug tub hluas nws lub npe hu ua Xauv no, nws txawm nyiag kev mus rau tom lub zos Pas Kam. Nws txawm mus ua zog lauj, nws mus nyob nyob tau ob peb hnub tod, txawm muaj ib co phooj ywg txawm yaum nws hais tias kom lawv mus lawm tom lub zos Naj Peb. Thaum ntawd lub zos Xub Peb lawv kuj ntiav zog heev kawg thiab cov Hmoob Xum kuj tawm mus ua zog coob coob rau tod lawm. Tus tub hluas lub npe hu ua Xauv no, nws txawm cia li nrog cov phooj ywg ntawd mus txog tom lub zos Xub Peb tod mus ua zog tau ob peb hnub. Thaum ntawd ntshe tsis muaj leej twg ntiav lawm, nws txawm cia li nce mus rau pem lub zos Cib Cib Koo. Nws niam txawm yog ib tug nkauj Hmoob Vaj thiab nws txawm mus txog pem, nws txawm mus nug txawm muaj ib tug dab laug Hmoob Vaj lub npe hu ua dab laug Xyooj no, nws txawm cia li mus nrog tus dab laug Xyooj ntawd. Thaum nws mus nrog tus dab laug Ntsuab Xyooj no nyob, tus dab laug Ntsuab Xyooj no nkawd ob niam txiv siab zoo kawg, nkawd txawj xav kawg thiab nkawd txawm hlub hlub nws. Thaum no nws txawm zoo zoo siab, nws txawm xav xav nyob lawm. Nws txawm mus nrog tus dab laug Ntsuab Xyooj no ua teb, nws txawm mus ua tau ob peb hnub. Nws ua ib yam tag los zoo nkaus nws kuj xav nyob, kuj nrog lawv ua ob yam tuaj, nws txawm nrog lawv ua teb ntev ntev tsis los tsev. Nws mus nrog lawv nyob nyob tau ib ntus, nws txawm saib lawv kuj hlub hlub nws thiab. Lawv kuj ua dab tsi los lawv kuj pub nws noj, lawv tsis khuv xim. Nws txawm xav hais tias tus dab laug no yog ib tug siab zoo zoo, tus poj niam los kuj txawj txawj xav, kuj hlub hlub nws thiab. Nws txawm tsis nqes nrog nws cov phooj ywg los tsev li, nws txawm nrog tus dab laug no nyob ntev mus ntev tuaj, ces nws txawm nrog tus dab laug no mus ua teb muaj qaib muaj npua nyob tom teb. Nws mus nrog dab laug ua ua teb ces nws txawm xav hais tias nws twb mus nyob ntev ntev lawm, ces cia nws mus nrog dab laug lawv zov lawv tej liaj tej teb. Txawm muaj ib hnub lawv txawm los tsev tag lawm ces nws txawm hais rau tus dab laug Ntsuab Xyooj ntawd hais tias, Neb mus tsev tag lawm los muab nej rab phom keb cia rau kuv thiab es kuv mam li zov nej cov qaib. Thaum ntawd kuj xav hais tias tej zaum sawv daws kuj mus mus pw teb ces yuav tsis ntshai thiab. Tus dab laug Ntsuab Xyooj ntawd txawm muab ib rab phom keb rau nws thiab. Nws txawm zoo zoo siab hais tias nws ib leeg ces nws tau tau luag cia nws pw zov dab laug cov qaib. Nws txawm nrog dab laug pw tom teb ces dab laug txawm hais nws hais tias, Koj ib leeg xwb, koj pw muaj rab phom no ua koj luag, peb mus tag kis peb mam li tuaj. Thaum ntawd nws txawm ua ib siab zov dab laug cov qaib tom teb. Daim teb kuj tsis deb pes tsawg thiab, tab sis yog los kuj ho tsis tau luag los thiab. Nws txawm nrog dab laug zov dab laug daim teb ntawd muaj qaib kaw coob coob li thiab. Ces dab laug txawm los tsev lawm, txawm cia nws nyob. Nws txawm rau rau siab mus sau taws zoj zeeg coj los cia ib chim nws thiaj li tau rauv kom pom kev tau luag. Thaum ntawd dab laug Ntsuab Xyooj ntawd nws txawm muaj ib tug dab laug hu ua Neeb no. Tus dab laug ntawd txawm los pom nws sau sau taws. Tus dab laug ntawd txawm hais rau nws hais tias, Tub Xauv, koj tsis nrog koj dab laug mus tsev, koj yuav pw tom teb no los? Ces nws txawm teb tus dab laug Neeb ntawd hais tias, Kuv twb hais dab laug muab rab phom cia rau kuv ua kuv luag, kuv yuav pw zov dab laug cov qaib. Kuv tsis mus, kuv ib leeg los tej zaum kuv tau luag thiab. Ces tus dab laug Neeb ntawd txawm hais rau nws hais tias, Koj tsis ntshai tsam muaj poj ntxoog los hem koj los? Ces nws txawm teb ib tug nyuag khav khav theeb rau tus dab laug Neeb ntawd hais tias, Nyuag poj ntxoog ntawd ces nws txawm los hem kuv los kuv muab nws aim kiag xwb. Kuv twb muaj phom thiab twb muaj ib tug aub dub ua kuv luag. Nws los kuv mam li muab nws aim xwb, kuv tsis ntshai kiag li. Nws txawm teb dab laug Neeb li no. Ces dab laug Neeb txawm los tsev lawm. Ces nws txawm sau taws tsuag tsuag cia rau hauv lub qab lawj uas nws pw. Thaum ntawd muaj ib lub tsev teb, lawv muab xov ib phab sab nrad xov tag nrho, sab pem lawv txawm xov ua lub lawj, ces lawv txawm xov saum lub lawj mus rau ib nrab xwb. Lawv txawm muab kem tshua ib tog ho tsis xov. Tej nyuag nruab kuj pos pos tsem tsawv lawm, tshwm tshwm kab thiab lawv muab ncau pav xwb kuj tsis ruaj pes tsawg. Lawv txawm ua ib lub txee rau ntawm nws pw ntawd, ti nkaus ntawm nws ko taw ntawd txawm ua ib lub nyuag txee dai viav vias muaj me twj taig lauj kaub txawb rau saud. Tsaus ntuj zem zuag nws txawm rauv taws rau, nws txawm kho chaw tsuag tsuag rau saum lub lawj saud. Nws txawm mus pw, nws pw ib nyuag chim ntsiag to tsis muaj dab tsi, ua cas twb lig zog lub hli twb tuaj nto plaws pem hauv roob lawm. Ua cas nws txawm cia li hnov tus dev cia li tom huas hnyev rau tom ncauj ke. Ces nws txawm muaj ntsis ntshai, ces nws txawm xav hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab. Thaum tus aub tom tom dua tod lawm ua cas txawm mus muab cov qaib zuaj quaj ntsuag qees. Ces nws mam li nco ntsoov hais tias, Ub, ntshe muaj dab tsi los ntes qaib. Nws txawm tsis sawv mus xauj thiab, nws txawm nyob hauv tsev xam xam xwb. Nws txawm tsa taub hau los mloog ua cas qaib quaj quaj li. Nws txawm muaj ntsis xav hais tias nyob tsam yog aub ho ua li cas rau qaib. Cas aub tom tom ib pliag ces aub txawm cia li dhia tib niag plhaw los dhau plaws ntawm nws sab tod quaj ib niag zaj ces aub txawm tsis kam nyob hauv pem teb lauj. Ces aub txawm dhia los hla kiag nws mus rau sab tim kaum tsev. Ces tus aub txawm quaj quaj tsis kam li, nws txawm muab aub thawb kiag los aub tsis kam mus. Thaum ntawd ces aub txawm ntshai ntshai, aub khiav los dhau plaws nws rau sab tim ntug lawm. Ces nws txawm ntshai lauj, ces tus poj ntxoog ntawd txawm cia li nkag los. Tus poj ntxoog txawm nkag los rau hauv tsev, ces thaum ntawd nws txawm pom ntsoov tus poj ntxoog nkag dub zoog los lawm tiag. Nws txawm xav zoj tau hais tias twb muaj rab phom nws sim tua seb. Nws txawm muab rab phom coj los qais kiag, nyem npaum li cas los nrov nruj nrawj xwb, rab phom txawm tsis nrov li lawm. Thaum ntawd nws txawm ntshai ntshai los nws txawm cia li ua ib tug niag neeg yam nkaus tsis tshua meej pem lawm. Ces poj ntxoog txawm los ua li ub li no los nws txawm ua tsis tau li cas rau poj ntxoog. Ces tus aub ntshai ntshai nkaum zoo zoo ntawm nws ib sab, ces nws ua li cas rub npaum li cas los nws ua tsis tau rau tus poj ntxoog ntawd li. Tus poj ntxoog txawm ua li ub li no rau nws los nws lub qhov muag pom nws tua phom npaum cas los nws rab phom tsis nrov li. Thaum ntawd tus tub xauv ntawd txawm ntshai ntshai, nws txawm ntshai ntshai heev lauj, ua li cas los tsis tau li. Muab rab phom nyem npaum li cas rau los yeej tsis nrov li, ntshe tus poj ntxoog twb ua li cas rau rab phom ntawd lawm. Ces tus poj ntxoog los ua li ub li no rau nws, thaum ntawd nws aim tsis tau poj ntxoog thiab, ntshe poj ntxoog txhob txwm los ua rau nws. Tus poj ntxoog txawm ua ua ib hmos rau nws yuav kaj ntug. Nws xav li cas los cas nws tua tsis tau thiab, nws yuav muab tus poj ntxoog ntawd tuam los tuam tsis tau li, nws pheej zoo nkaus tsis muaj zog li lawm. Ces thaum ntawd nws ntshai ntshai ces nws thiaj li xav xav, ab, cas ua ntev ua luaj li tsis mus li, nws tsis tau luag, nws thiaj maj mam maj mam chaub laug ti rau nram phab ntsa. Ces nws mam li tib tsaug taw rau sab niag phab ntsa nruab ntawd, ces phab ntsa txawm cia li cov ncau txawm tu nrho, ces cov twb taig sab nraud txawm poob ua nqaj ua nqug. Ces tus poj ntxoog txawm ras dheev zoo nkaus txawm ceeb thiab, tus poj ntxoog ntawd txawm ntshai. Tus poj ntxoog txawm cia li mus lawm, mus kiag dua hauv pem teb lawm. Thaum ntawd tus aub ho sawv tsees huas hnyev lawv poj ntxoog qab thiab, txawm mus muab tus poj ntxoog huas hnyev dhau plaws tom cov cooj qaib lawm. Ces thaum ntawd nws thiaj li mam li tsim tiag tiag los, ub, yog poj ntxoog ua li ntawd rau nws. Cas nws qaim rawv nws rab phom ua cas nws tua npaum li cas ho tsis nrov li. Thaum ntawd nws mam li nco qab ntshai. Nws ntshai ntshai nws txawm tsis tsaug zog li lawm lauj, tus poj ntxoog kuj khiav lawm. Tab sis nws ntshai ntshai nws txawm tsis tsaug zog, nws txawm zaum zaum ib hmos kaj ntug plaws, nws txawm ntshai heev heev li. Nws nyob nyob kaj ntug, dab laug lawv tuaj tom teb tuaj, lawv tuaj tom tsev tuaj txog tom teb, nws txawm quaj quaj rau lawv hais tias nag hmo poj ntxoog los muab nws mos mos ib hmos. Nws ntshai ntshai li, ces thaum ntawd tus dab laug Ntsuab Xyooj ntawd thiaj li hais rau nws hais tias, es koj ntshai ntshai es cas koj ho tsis nrog peb mus tsev, koj ho pw? Nws txawm hais rau dab laug Ntsuab Xyooj hais tias, Yog nag hmo dab laug Neeb hais rau nws hais tias kom txhob pw tsam poj ntxoog los. Nws txawm hais ib tug nyuag khav khav theeb rau dab laug Neeb hais tias los nws mam muab aim no ntshe poj ntxoog thiaj txhob txwm los thab nws. Thaum ntawd dab laug thiaj hais rau nws hais tias kom ua neeg nyob tsis txhob dag dag, txhob lam tau lam khav theeb. Yus khav theeb ces luag thiaj li txhob txwm los ua seb yus puas muaj peev xwm li yus hais ntawd. Ces nws txawm quaj quaj ntshai ntshai, nws txawm tsis kam pw tom teb lawm. Ces nws txawm hmo ntawd nws txawm nrog dab laug lawv ua teb ib hnub, tsaus ntuj nws txawm nrog dab laug lawv los tsev lawm. Nws los txog tom zos nws kuj tsis tau los tsev thiab, nws txawm nrog lawv xyuas teb cog nplej tas nws txawm pheej ua no. Nws txawm mob mob lauj, nws mob mob ces dab laug lawv thiaj hais rau nws hais tias yog nws mob mob ces kom nws rov qab los tsev, es nws tsis txhob ua zog nrog lawv nyob lawm. Ces thaum ntawd dab laug lawv thiaj li muab qaib muab npua rau xa nws tuaj nkag rau tom lub xum Naj Nyos. Thaum ntawd tseem ntshai ntshai, lub xum Naj Nyos tseem nruj nruj, yus txawm mus ua zog los los yus nkag nyuaj nyuaj, ces lawv los ntxov ntxov thaum 5 moos xwb yuav tsum los nkag kom tau qhov laj kab. Thaum ntawd nws thiaj li los nkag ntawm qhov laj kab ntawd los tsev lawm, los nws txawm pheej mob tsis zoo li. Mob mob ces nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li ua ua neeb kho nws. Kho kho nws, nws thiaj li zoo zuj zus, ces nws thiaj li ntshai ntshai tsis kam tawm mus ua zog lawm. Nws thiaj cia li los nrog niam thiab txiv lawv nyob, nws tsis kam mus ua zog lawm. Tus tub Xauv no, nws yog ib tug neeg hais lus muaj ntsis tso dag, ces nws thiaj li ntsib tej teeb meem no. Ces ziag no nws kuj yog ib tug neeg ntshai ntshai thiaj tsis kam tawm mus ua zog rau qhov twg lawm. Zaj dab neeg no yog ib tug tub hluas nyob rau tom lub xum Naj Nyos, es nws ntsib tej teeb meem zoo li no, nws thiaj li piav piav rau peb, peb thiaj lam muab coj los hais rau sawv daws mloog hais tias kom tsis txhob ua ib tug neeg hais lus dab tsi los lam tau lam hais tsis nco qab txog thaum yus yuav ntsib tej teeb meem zoo li no. Ces tus tub hluas ntawd nws txawm los nyob rau tom xum Naj Nyos tod, txawm los yuav poj niam nyob rau tod lawm. Ces zaj dab neeg xaus li no lawm xwb os. Es sawv daws lam mloog, qhov no tsis yog lam hais, yog pom ntawm lub qhov muag tiag tiag, thiab yeej yog muaj tiag tiag. Yeej ntsib tej teeb meem zoo li no lawm nws thiaj li tau hais rau peb kom muab coj los hais rau sawv daws mloog. Txawm yog tus dab laug Ntsuab Xyooj no tau hnov los thov zam txim thiab. Nws txawm hnov zaj dab neeg no los cav tsis yog yuav cem nws, hais raws qhov nws tau pom thiab tau ua li no los lawm xwb. Es tus dab laug Ntsuab Xyooj no yog ib tug neeg siab zoo, siab dawb thiab hlub kwv tij neej tsa, tab sis hnov hais tias nws tus poj niam tau tuag tso nws cia lawm. Peb tsuas yog hnov li no xwb, es thov zam txim rau nej sawv daws nawb, cov uas tau tuav nej cov npe lawm los thov zam txim, vim hais tias yog muaj li no thiaj tau muab coj los hais rau sawv daws hnov, kom tej me tub me nyuam tsis txhob lam tau lam hais, thiab mus txog rau qhov twg los thov kom tsis txhob plhom plhom moj, txhob lam tau hais tej lo lus ho siab. Luag txawm tsis paub los luag yeej hnov. Es kuv lam muab piav rau sawv daws mloog xwb, thov zam txim.